que assiste conosco essa 12ª edição dos Jogos da CPLP, que acontece nessa edição 2025 em Timor-Leste. Temos muito orgulho de estar recebendo esta edição. Temos mostrado ao mundo da comunidade de língua portuguesa que somos capazes, estamos fazendo um excelente trabalho com nossos atletas, dando o máximo. E agora, o ponto alto das competições é o futebol. E hoje teremos jornada dupla aqui no Estádio Municipal em Dili, com jogos no primeiro momento entre a nossa querida seleção de Timor-Leste contra Cabo Verde, e no segundo jogo teremos Portugal e Angola. Esperamos bem que tenhamos aí dois espetáculos, porque são partidas decisivas, principalmente para Timor-Leste e para Cabo Verde. Agora temos a execução dos hinos nacionais, primeiro de Cabo Verde e depois o nosso hino em Timor-Leste. Temos uma concentração ali dos jogadores de Cabo Verde, né? Focando ali, perderam o primeiro jogo pra Angola e estão querendo aí correr atrás do prejuízo. E Timor-Leste também perdeu na abertura pra Portugal, também tem que ir atrás aí desse prejuízo, tem que sair daqui hoje com três pontos pra seguir aí sonhando, né? Quem sabe ir pra uma final e quem sabe termos essa medalha de ouro aqui pra nossa querida nação Timor-Leste. Temos aí a execução do hino de Cabo Verde. E os miúdos, apesar da pouca idade, estão bem concentrados aqui. Muito bem, final da execução de Cabo Verde. Agora vamos à execução do nosso hino Timor-Leste. Que nos acompanham na Rádio Televisão Timor-Leste. Mais uma noite de dois espetáculos do futebol, apesar das categorias de base sub-17, mas não importa. A beleza do futebol faz com que essa categoria também seja um atrativo, uma festa aqui no Estádio Municipal em Dili. Timor-Leste vem com a seguinte escalação: número 12, João Batista, número 5, Inigo Braz, número 2, Jacó Maia, número 19, Jeremias Barreto, número 15, Dramício Moreira, 13 para Valdir Pereira, camisola 8, Paulo Anderson, camisola 6, Portácio Seco, camisola 11 para Zileuso Von Lai, camisola 10 para Germânio Júnior e camisola 17 para Manuel Reinaldo. A equipe de Cabo Verde vem com número 1 para o guarda-rede Leitilson Domingos, número 3, Elton Silva, número 4, Alberto C. Gomes, número 5, Josuelson Renan, número 20, Jael F. Ramos, número 6, Pierre Adão, número 12, Axiré R. Ramos, número 10, Alessandro Ailen, número 7, Antônio Pedro da Costa dos Reis, camisola 15 para Vitor Dimas Monteiro e camisola 18 para Leizito Frederico Andrade. Muito bem, agora um tempo de concentração em que os jogadores se confraternizam e vão dar aquele famoso grito, né, de guerra, para poderem entrar focado e com bastante energia nessa noite, uma noite boa, com um clima agradável para a prática do futebol. E aqui no Estádio Municipal em Dili, é uma festa só, as arquibancadas repletas, estamos todos aqui, né, na expectativa de vermos um grande jogo da parte da equipe de Timor-Leste para conquistar aí uma vitória e sairmos daqui já olhando para o segundo jogo, para vermos como será o desenrolar dessa competição. Estamos com os aprontos finais e vamos aqui aos árbitros. Nós temos o árbitro de linha, o senhor Rodrigo Varela, o juiz de linha número 2 é o Donato Portela, o árbitro reserva, o Bernardinho Mascarenho, o coordenador geral, o senhor Martinho Ribeiro, o comissário do jogo é o João Campos e a assessoria de arbitragem, o senhor Vital Saldanha Bebê. Estamos aí com alegria e o público ali fazendo a sua festa com a seleção de Timor-Leste. Vamos para as fotos oficiais. E é uma alegria, é uma beleza o espetáculo, desde a abertura aí nos jogos que temos acompanhado aí de outras categorias, como atletismo, o vôlei de praia, o handebol e o futebol não poderia deixar de ser a atração máxima nesses 22º Jogos da CPLP, edição 2025. Muito bem, as duas seleções já estão entrando em campo. Timor-Leste ficou o gol à esquerda da tribuna. Cabo Verde ficou à direita, no gol que está à frente de Quintal Kick. E tudo pronto, os árbitros já estão ali colocados. Já vamos iniciar, então, esse primeiro jogo dessa jornada dupla aqui no Estádio Municipal de Dili, com a bola saindo com a equipe de Cabo Verde. Ali o jogador número 18, Leizito, e aí o apoio da galera, da torcida pra Timor-Leste. Vai autorizar o árbitro a saída de bola com o jogador Leizito Frederico Andrade. Autoriza o árbitro, é bola rolando no Estádio Municipal em Dili. Já tenta Cabo Verde, um esticão ali na frente. Bola chegando com o jogador número 15, o Vitor Tomás. Ele tenta ali uma jogada pra trás, não consegue, corta a defesa, tenta sair jogando ali o jogador 17, o Manuel Reinaldo, que veio aqui ajudar, e essa bola então volta toda pra defesa, fica de posse do jogador Alberto da equipe de Cabo Verde, que faz ali o jogo com o Leidson, que tenta ali um lançamento, mais ou menos para o seu jogador lateral direito, ele não consegue, mas vem Cabo Verde, tenta retomar, bola retomada ali pelo Zileus, tenta ali o Germano Júnior, foi boa a intervenção do guarda-rede, tentando ali o Josuilson tentar cortar a bola ali do Manuel Reinaldo, e o Manuel Reinaldo quase, quase, quase consegue chegar nessa bola. Timor-Leste está com vontade, tá chegando nas disputas com vontade e esperamos que isso seja bom, seja positivo pra nossa querida seleção. Vai batida do lateral, pelo Dramício. Ele tenta uma jogada ali com o Reinaldo, já corta a equipe de Cabo Verde, retoma Timor-Leste. Um bate-rebate no meio, já consegue Cabo Verde apanhar essa bola. Sai na corrida ali o jogador camisa 15, o Vitor, mas não vale mais nada. Parou, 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 já foi saída de bola na lateral. É arremesso lateral para a equipe de Timor-Leste. Batido ali o lateral, tenta a jogada da bola pra dentro da área ali, retoma ali Cabo Verde, vem tentando fazer a jogada, vem o Reinaldo, tenta o corte, retoma a bola ali, o Zileus. Agora vem o Zileus novamente, dois jogadores de Cabo Verde dão um combate, conseguem tomar a bola e bola pra frente, os lançamentos, mas pra ninguém, fica fácil pro João Batista fazer a defesa e repor em jogo. Timor-Leste vem com a bola lançada ali pelo lado direito com o Jacob. Ele tenta um lançamento muito longo, não consegue ser feliz. Agora vem a bola pelo meio, ele consegue ali o corte, o Inico retoma Cabo Verde, vem com o Ziel, vem ele, o camisola 20, ele é muito rápido, esses jogadores tentam ali uma trama com o jogador camisola 18, Zenilton, mas não vale mais nada, já marcava o fora de jogo, offside pelo assistente de linha, ali o número 2, o senhor Donato Portela. É bola Timor-Leste na batida da infração cometida pelo ataque de Cabo Verde. Tenta o lançamento longo ali, o Inigo, mas essa bola foi cortada de cabeça. Bola lateral pra Timor-Leste. Ali tenta a jogada, deu uma cochilada, o jogador perdeu a bola, mas tira ali no chutão. Opa, houve um empurrão ali. O árbitro bem colocado marcou ali o empurrão do Axirre. É bola, falta para a equipe de Timor-Leste na cobrança. Ali o jogador camisa 19, o Jeremias Barreto, ele vai pra cobrança, vai mandar essa bola pra área, pode levar perigo ali pra defesa de Cabo Verde. Vem bola lançada na área, tira de qualquer maneira ali o defensor, tenta uma cabeçada ali o jogador do Timor-Leste, ele sai no contragolpe agora muito rápido, o camisola 7, o Antônio, ele tenta o chute, ela passa à direita do gol defendido pelo João Batista, é só tiro de meta para a equipe de Timor-Leste. Começou animado esse início de primeiro tempo, as duas equipes tentando aí a definição nesse início de jogo, mas até agora ainda ninguém produziu nada com muito perigo. Vai, tiro de meta para a equipe de Timor-Leste, rebate ali a equipe de Cabo Verde com suas marcações bem postadas no meio de campo. Agora houve ali a falta do jogador de Cabo Verde, mesmo que ele tenha caído, mas marcou somente o lateral, o árbitro angolano. E vem bola pra frente. Vem Timor-Leste tentando a jogada, corta ali o jogador de Cabo Verde. Timor-Leste tentando as jogadas pelo lado esquerdo, ali com Jeremias, tentando também com o Portaço, que foi lá receber essa bola. Vem bola Timor-Leste no ataque. Tentou uma jogada com o Reinaldo. Reinaldo tenta ali a articulação, já perdeu a bola pra defesa de Cabo Verde, que não tá dando espaço, tá marcando em cima os atacantes de Timor-Leste. Bem, recobre essa bola o Jaiel. Ele tenta uma jogada, é corte, bate, rebate, agora tenta novamente o jogador Portásio. Tenta o lançamento ali. Tira de qualquer maneira a defesa de Cabo Verde. Essa bola vem para o meio de campo. Vem ali os jogadores do Timor-Leste tentando o domínio da bola. O camisola 15 ali, o Damício, mas recuperada a bola pelo camisola 3, o Elton, da equipe de Cabo Verde, fez um lançamento. Tentava ali o camisola 10, o Alexandre Ailen, mas foi um chute mascado, saiu pela linha de fundo. É só tiro de meta pra equipe de Timor-Leste. Ainda bem que ele não teve uma mira precisa e essa bola foi fora. É tranquilidade pra defesa da nossa seleção. Vai ali para o tiro de meta o jogador Inico Braz. Ele dá O chutão, a bola viaja, chega no meio, já cortou a defesa bem postada de Cabo Verde. Tenta o corte ali, o jogador da defesa de Timor-Leste. Vem o grandalhão número 7 ali de Cabo Verde. Faz uma boa trama para o Vitor, número 15, é gol! Gol de Cabo Verde! Vitor, camisa 15, um arremate de fora da grande área, pegou o guarda-redes João Batista, meio que ali no contrapé, ele não teve ação para chegar nessa bola, que foi lá em cima, e o João Batista não conseguiu fazer a defesa. Tira o primeiro zero do placar, a equipe de Cabo Verde. Um bom gol, um belíssimo gol, uma jogada bem planejada, e o João Batista não conseguiu chegar nela. Cabo Verde faz 1 a 0. Agora que são decorridos mais ou menos 9 minutos de jogo na etapa inicial, já tá na frente Cabo Verde, Timor-Leste agora tem que correr atrás do prejuízo, que agora é duplo. Vem uma bola jogada pelo lado direito, chega ali o camisola 2, o Jacó, tira essa bola, entrega ali para o jogador camisola 19, o Jeremário, ele tenta o lançamento, consegue o jogador de Timor-Leste pegar, botou na frente, foi derrubado ali o jogador de Timor-Leste, não conseguiu ali o Manuel Reinaldo. Uma boa trama, levou perigo, não conseguiu chegar na bola ali o jogador de Timor-Leste. Ele tropeçou no guarda-rede, foi ao chão, mas não foi a falta marcada. E agora vem Cabo Verde, tentando ali novamente, corta a defesa. Vem Reinaldo, toca de novo ali, tenta o bate-rebate, estouro na bola. Cabo Verde vem dominando as ações no meio de campo. Vem novamente Vitor, faz o passe, faz a firula, tenta fazer a inversão de jogada. A bola perdida, recupera. Vem os jogadores de Timor-Leste que parece que sentiram o gol. Vem agora o jogador Início, ele tenta uma jogada agora de velocidade pelo lado esquerdo, saiu o guarda-rede e manda essa bola lá pro lado de fora do estádio, tirando o perigo do seu lado direito. É arremesso lateral para a equipe de Timor-Leste, que nesse início de jogo sentiu o golpe, sentiu o gol, mas há tempo, tem tempo, minha seleção de Timor, tem tempo. Vamos jogar. Tem lá um jogador de Cabo Verde ali sentindo, já entrou ali o departamento médico pra atendê-lo. Já ficou de pé. Não houve nada de grave, vai sendo retirado de campo e é arremesso lateral pra equipe de Timor-Leste. Vai lá o Jacomaia, bateu o lateral, vem essa bola na área, vai tentar alçar essa bola na área. Demorou muito, perdeu a bola. E os jogadores de Cabo Verde também, na sua maioria, têm uma maior estatura do que os jogadores da seleção de Timor-Leste. Isso facilita numa arrancada ou num corpo a corpo. Eles são bem maiores e complica um pouco aí, às vezes, uma jogada mais individual. Mas não importa. Bola no campo e vem de novo ali com o Vitor pelo lado esquerdo. A equipe de Cabo Verde tentando a jogada. O Vitor, que foi o autor do gol naquela hora, ele tenta ali passar no empurra-empurra. A bola sobra, volta aqui com o jogador 18. O Letício, ele tenta a virada do jogo. Timor-Leste consegue recuperar essa bola. Bola ali com o jogador Manuel Reinaldo. Ele tenta, deixa essa bola com o Paulo Anderson. Paulo Anderson bobeou, roubou ali o Zael. Tenta fazer a jogada o Zael, houve o corte novamente da defesa. E vamos tentando, saindo de novo no lançamento ali pra frente. Tira a bola de qualquer maneira, o Alberto dando mais um arremesso lateral pra equipe de Timor-Leste. Arremesso lateral, tá procurando ali pra quem vai passar essa bola. O Inigo conseguiu passar essa bola no Reinaldo. Vem novamente bola no Inigo, ele tenta fazer o passe, houve o corte. Agora vai o Jeremias Barreto, vai tentar novamente ali alçar essa bola no setor de ataque. Bola lançada ali pro Reinaldo. Ele tenta fazer o domínio, consegue. Faz a fita no grandalhão de Cabo Verde, tentou outra vez e conseguiu ganhar ali o tiro de canto. É escanteio que favorece a equipe de Timor-Leste. A gente vai aí chegando na casa aí dos 13, 14 minutos desse primeiro tempo. E o placar já foi mexido no primeiro zero. Cabo Verde consegue fazer 1 a 0. Mas Timor-Leste não está morto, não desistiu. Estamos no jogo. Bola lançada, vem na área, tira de qualquer maneira a defesa de Cabo Verde. Completa ali o jogador, ela vem, tenta o tiro. Bola muito fraca, saindo pelo lado esquerdo, é só tiro de meta para a equipe de Cabo Verde. O tiro foi ali do Jeremias Barreto, mas fraquinha, sem direção, não teve perigo. É mais um tiro de meta para a equipe de Cabo Verde, que sai curtinha essa bola aqui com o Josuelson. Ele vem fazendo a jogada pelo lado esquerdo, com camisa 10, o Alessandro, que vem buscar o jogo, faz a distribuição. A bola vem de novo com o Elton. Elton tenta o lançamento para o Antônio Pedro, o autor do gol. Ele foi tentando ali e marcou o segundo gol. O Antônio Pedro, camisola 7. Não conseguiu fazer a marcação, o jogador de Timor-Leste. E essa bola foi morrer no fundo do gol. É mais um gol de Cabo Verde, é 2 a 0 para a equipe de Cabo Verde. Apesar do guarda-redes João Batista ter ficado no chão, o árbitro entendeu que foi uma jogada normal e deixou seguir o jogo. E Cabo Verde consegue fazer 2 a 0 nessa jogada ali. Teve a trombada ali com o guarda-rede e essa bola foi morrer no fundo do gol. Antônio Pedro faz o segundo gol para Cabo Verde. Ainda há tempo, vem Timor-Leste. Bola lançada, é só arremesso lateral para a equipe de Cabo Verde. Bola batida por Josuelson, camisola 5. Ele tenta a jogada ali com o guarda-redes. O guarda-redes se demora, faz um lançamento, tenta achar o Jael. Jael não consegue, agora sim, tenta o domínio, toca no meio. Bola lançada pro número 10, vem ela no ataque sempre pros dois, ou Vitor, camisa 15, ou Pedro, camisola 7. Agora vem Timor-Leste, tenta a bola ali no meio, bola ali apanhada com o Valdir, o Valdir tenta o lançamento. Tava impedido o jogador de Timor-Leste, não valia mais nada. É offside, favorecendo a equipe de Cabo Verde. Tá lá um jogador caído no chão, um jogador de Timor-Leste. Acho que foi uma trombada ali com o jogador de Cabo Verde. Vamos ver o que que aconteceu. Tá lá o camisola 10, o Germano Júnior, um dos melhores jogadores aqui do sistema de ataque de Timor-Leste. Mas vamos torcer para que não seja nada grave e ele consiga voltar pro jogo. 2 a 0, ficou um pouco mais difícil pra nossa seleção, mas ainda há tempo. Foi ali uma bola ali que tentou ali dominar. O Valdir. E houve ali o choque, ele caiu, mas tudo bem, já está recuperado. O jogador de Timor-Leste. É bola defesa aqui para o guarda-redes, o Leidson, que vai sair ali no tiro de meta, tentando lá achar o Vitor, camisola 15, tenta o corte, a equipe de Timor-Leste. Vem de novo brigando pela bola, o meio-campo de Timor, vai tentar um lançamento, bola vinda, corta o Joilson, tenta novamente a posse de bola, tenta chegar, o Reinaldo não consegue, domina essa bola, o Paulo Anderson tentou, mas foi barrado ali pelo camisola 4, Alberto, que sai jogando aqui com o Elton, mas é só tiro de meta pra equipe, lateral pra equipe de Timor-Leste, que agora tem pressa, agora tem pressa porque o prejuízo ficou maior. Tenta a jogada aqui, vai tentar o chute, um chutão sem direção, no camisa número 3, o Valdir Pereira, é só tiro de meta para a equipe de Cabo Verde. Tiro de meta cobrado pelo Leitilson. Ele tenta a ligação lá do lado direito da equipe de Cabo Verde. Foi o corte ali do Jeremias. É lateral já cobrado. Bola jogada para o jogador Alberto, camisola 4. Ele volta o jogo com o Leidson e ela vem aqui ao Josuelson, que sai jogando pelo lado esquerdo, tentando o lançamento lá pro Vitor. Consegue o domínio Elton, fazendo ali o apoio no ataque. Tenta, domina novamente Cabo Verde, tenta tirar de qualquer maneira a defesa de Timor-Leste. Chega o Jacó e tira a bola de qualquer maneira de dentro da área, porque chegou com perigo ali Cabo Verde em mais uma jogada de bola lançada, em que o jogador Antônio Pedro tentou o cruzamento pro meio da área, tentando lá encontrar, quem sabe, o Alessandro, mas foi bem tirado e agora a bola retorna à defesa. Cabo Verde vem aqui então iniciando a jogada no sistema defensivo com Josuelson. Ele vem, troca essa bola, recebe de volta. Novamente entregando no setor de meio campo ali com Pierro Adão. Ele caminha com a bola, faz o lançamento no lado direito para o Axé. Ele tenta o lançamento na área. Perigosa cabeçada. Ela passa ali por toda a extensão da área. Acompanhou a jogada o Dramício e conseguiu ganhar o lateral para a equipe de Timor-Leste. Bola batida, setor defensivo. Dramício novamente recebe essa bola, não domina, é lateral. Sentiu o segundo gol, mas ainda a equipe de Timor-Leste. Agora depende ali do mister Kim acalmar os seus jogadores, botar essa bola no chão e ir pra cima. Batida de Elton. Elton entrega pra Josuelson. Josuelson tenta o lançamento pro meio da área. Corta de cabeça de qualquer maneira ali o Jeremias, mas foi pego no offside, no impedimento, o jogador de Cabo Verde. É infração que favorece a equipe de Timor-Leste. Vai pra cobrança ali o jogador Inigo Braz. Ele tenta sair jogando lá pelo meio de campo, corta ali o jogador de Cabo Verde, o Axé, mas consegue ganhar o lateral, ele mesmo que vai pra cobrança. Já cobra tentando achar o grandalhão número 7, ele chega, consegue com o corpo ganhar essa bola, entrega, é perigosa, boa defesa do João Batista, tranquilizando e já saindo no chutão, tenta o domínio ali, o Reinaldo, ele é ali acossado pelo jogador de Cabo Verde, que domina essa bola, tira dos pés do jogador de Timor-Leste e retorna o jogo aqui para o seu guarda-redes, que inicia a jogada toda com o Josuelson. Em Josuelson. Josuelson tenta essa bola no meio, chega ali a marcação do Paulo Anderson, mas recupera a equipe de Cabo Verde. Agora vem com o Vitor, camisola 15, não consegue a progressão, rouba a bola Timor-Leste. Mas houve o toque da mão, bem marcada pelo árbitro, senhor angolano, que não me deram o nome, mas não importa. É a marcação feita, cobra ali Cabo Verde, mas vem o jogador de Timor-Leste ali e tira de qualquer maneira e fica no chão. Tá lá o corpo estendido no chão. Corre o árbitro, vamos ver se não foi nada grave. São os 12º Jogos da CPLP, edição 2025, acontecendo em Timor-Leste, Dili, nossa terra querida. Embora a nossa seleção está perdendo esse jogo no início da primeira etapa por 2 a 0, mas nós temos aí uma festa que tem nos proporcionado uma alegria sem igual pra você, telespectador, que acompanha conosco todos esses jogos, essas competições. E ali foi uma trombada ali do jogador de Timor-Leste com camisola 2, ali o Achier, que é maiorzinho, e acabou que o jogador de Timor-Leste é que realmente sentiu mais ali o choque, mas esperamos bem que não seja nada demais. Vamos ver lá o atendimento pelos profissionais de saúde. Nós estamos aí por volta dos 22 a 23 minutos de jogo. E no placar, tá lá Cabo Verde 2, Timor-Leste 0. Bom, vamos ver se tem condição o jogador de Timor-Leste, que tá lá sendo atendido. Bom, vamos tirar de campo, vamos ver se ele tem condição de retornar ao jogo. E é tiro de meta para a equipe de Timor-Leste. Tá continuando a ser atendido o jogador de Timor-Leste. Timor-Leste, por enquanto, com 10 jogadores somente. Tentando aqui tocar essa bola na defesa, fazendo uma boa articulação. Cabo Verde hoje joga uma partida muito melhor do que a partida do domingo, quando foi derrotado por Angola por 2 a 0, fazendo bem a articulação da bola no seu setor defensivo, com os jogadores Alberto e Josuelson dando uma boa assistência pelo lado esquerdo, fazendo com que os jogadores de Timor-Leste venham pra cima deles, abrindo os espaços ali no setor de meio de campo. Vem Josuelson, ele para, ele não tem pressa, tá na vantagem do placar, toca novamente aqui com o seu guarda-rede, que devolve a bola pro Josuelson. Ele então aqui tenta a invertida de bola com o Elton. O Elton já perde essa bola, tenta jogar, ganha a bola novamente o Elton. Vem o Josuelson, vem o Elton ali tentando o lançamento para o camisa 7, Antônio Pedro. Ele é perigoso, já passou, vai pra dentro da área, Antônio Pedro vai bater, bateu, defendeu. Ali os jogadores de defesa, de novo, boa defesa do João Pedro. Continua insistindo ali, recupera a bola o Jael. Ele retorna, a bola vem o setor de meio de campo novamente, ali com o jogador Pierre Adão. Ele domina a bola, não tem pressa, traz pro seu setor de meio de campo. Gira essa bola, entrega ao Elton, Elton entrega mal. Timor-Leste tem agora então a chance de sair numa jogada de velocidade, mas não consegue o passe certeiro pro Reinaldo. Corta o Josuelson. Bola vem ao meio de campo ali com o jogador camisa 10 de Cabo Verde, que entrega novamente a Josuelson, que não tem pressa, vem com essa bola pro setor de defesa, tranquiliza o jogo, esfria, não deixa aquela pressão de Timor-Leste ter mais evolução, jogando com o guarda-rede, recebe de volta e vem aqui no setor de defesa esquerdo. Novamente a bola aqui é tocada, trabalhada com o Leizito, que vem buscar essa bola, ele tenta jogar lá no meio de campo, domina o Pierre Adão, tenta o passe, corta, recupera o Pierre Adão e tenta o lançamento ali pro o Pedro. Corta a defesa, agora sai no ataque em velocidade, a equipe de Timor-Leste tenta o lançamento, corte da defesa, recupera o Jael, camisola 20, ele joga ali com seu companheiro, que retorna aqui, joga essa bola na Josuelson, camisola 5, que sempre inicia as jogadas aqui pelo setor esquerdo da defesa de Cabo Verde. Ele vem, joga com o Elton. Elton joga no meio de campo com o Leizito, que vem buscar o jogo. Joga lá com camisola 4, Alberto. Alberto volta ao guarda-redes, que novamente faz aqui a articulação com o Josuelson, camisola número 5. Tenta jogar no Elton, bola muito forte, o Elton não esperava, foi surpreendido, é lateral pra equipe de Timor-Leste. Já cobrada, tenta ali a jogada, ali o jogador de Timor-Leste novamente recebe a bola. Camisola número 8, o Pedro Paulo Anderson, de novo ali tenta a ligação com o Valdir. O Valdir tenta um lançamento, rebate, tira a defesa de Cabo Verde. Novamente ali com o baixinho Jael. Ele vem na arrancada, mas chega e corta essa bola, mas não consegue o domínio. Continua com o domínio. Vai lá o jogador, camisola número 18 ali de Cabo Verde, e houve a falta. Camisola 15, digo, o Vitor Timas, houve a falta de defesa ali do camisola 15, sim, de Timor-Leste, o Dramício, bem marcada pelo árbitro, é uma falta que pode levar algum perigo. Tá lá o Elton a postos para a cobrança. Orienta a barreira o guarda-redes, o João Batista. Orientada, vai autorizar o árbitro, vai o Elton pra batida. Ele vai tentar essa bola direto, tentou lá no meio. Vai tentar o chute, é gol! Gol de Cabo Verde! Gol de Cabo Verde! Defendeu parcialmente o jogador de meio de campo e ela sobrou limpa para o camisola número 5, o Josuels, que estava ali na área e conseguiu empurrar essa bola pra dentro, fazendo o terceiro gol de Cabo Verde. Agora no placar, no Estádio Municipal Dili, Cabo Verde 3, Timor-Leste 0. Novamente a saída de bola com a seleção de Timor-Leste, mas já retomada pelo time de Cabo Verde, que vem pra cima. Bola entregada pelo setor direito, tenta o lançamento pro meio, tenta aqui achar o Vitor Simas, ele consegue o domínio da bola, domina, pedala, tenta ali uma jogada individual, passou, vai de novo e deixou a bola escapar. É só tiro de meta pra equipa de Timor-Leste, que nessa altura do jogo realmente sentiu o primeiro gol, tomou o segundo e agora no terceiro gol também a equipe já sentiu mais uma vez. Tem que haver aí uma conversa, com certeza, para o controle aí dos nervos, das emoções dos meninos, pra ver se a gente consegue alguma coisa nesse jogo ainda. Vai tentando pelo meio de campo, não conseguiu o Paulo Anderson. Recupera Cabo Verde, mais uma bola esticada. Fez bem o corta-luz, o João Batista. É só tiro de meta pra equipe de Timor-Leste. Bem, agora tem que ter pressa, mas tem que ser um jogo bem calculado, bem jogado. Não pode ser o chutão pra frente de qualquer maneira, que fica muito difícil o domínio dessa bola por parte dos avançados. E aí a defesa de Cabo Verde consegue ter o domínio, ter o controle do jogo ali no seu setor defensivo. Vem mais uma vez aqui pelo setor de meio campo. O jogador Alessandro tentou a jogada, entregou ao Vitor. Vitor volta no meio novamente com o Josuelson, que hoje está jogando uma boa partida para a equipe de Cabo Verde, o camisola 5. Vem Elton, tentou de cabeçada, não foi bem o passe, corta a defesa de Timor-Leste de qualquer maneira, manda um chutão pra frente, é arremesso lateral pra equipa de Cabo Verde. Tá lá o Elton no chão, parece que quando chutou sentiu, e a gente não viu nada aqui. Ali, foi ali um rala ali com o jogador Paulo Anderson, mas foi intencional, não foi intencional, foi sem intenção, foi um acidente, é um esporte de contato, o futebol, então, o jogador de Cabo Verde, então, ali, ficou ali pedindo atendimento. Vimos que não foi nada muito grave pelas imagens aqui, mas o importante é ganhar um tempo, ganhar um tempinho, né? Estamos chegando aí na marca de 30 minutos, 31 minutos. E Cabo Verde consegue o seu terceiro gol no momento em que o Timor-Leste estava tentando se organizar e fazer uma reação. Agora teve ali a parada. Vamos ver se com essa instrução rápida ali na beira do campo, a equipe de Timor-Leste consegue aí alguma reação, consegue melhorar no jogo. A impressão que se tem é que a equipe de Cabo Verde está tendo uma predominância principalmente na preparação física. Estão correndo muito mais e tem os jogadores que têm, né, uma estatura maior, então consegue muitas jogadas em que há o confronto, a disputa no corpo a corpo, eles conseguem levar a vantagem. E isso tira, muitas vezes, boas tentativas de Timor-Leste no setor de ataque. Mas vamos lá, é bola no chão. O jogo acaba quando termina. Então vamos lá, vamos lá, Timor-Leste. Vamos lá, bola jogada ali pelo setor de defesa com Roberto Gomes para o time de Cabo Verde. Ele volta aqui no guarda-redes, joga com Josuelson, camisola 5. Time do Timor-Leste acompanha de longe na marcação. Novamente a bola jogada ali no meio de campo com o Alberto, Alberto pro guarda-rede. Vem Josuelson novamente. Vamos ver o que que ele vai fazer. Entregou aqui no meio de campo para o camisola 6, que veio buscar o Pierre Adão. Ele faz a articulação aqui com o Elton. O Elton tenta um lançamento lá na área, mas é boa bola para João Batista. É fácil a defesa do guarda-redes de Timor-Leste. Ele manda aqui a equipe afunile. Tenta o chutão. E aí tem muita gente de Cabo Verde ali no setor de meio de campo, conseguem dominar essa bola. Jael tenta o lançamento, tenta encontrar ali o Antônio Pedro. Antônio Pedro tenta uma jogada por cima, corta providencialmente o jogador de Timor-Leste e vão sair jogando ali pelo setor direito. Mas houve o fair play, ficou no chão ali o jogador Antônio Pedro. Tá pedindo ali atendimento. É, agora qualquer falta é falta pra dar uma paradinha, né? Já que já tá chegando ao final dessa primeira parte, uma boa vantagem no placar pra equipe de Cabo Verde. Então, qualquer parada é lucro. Mas vamos lá, vamos lá. 3 a 0, chama ali o Mister Quinho, sua equipe, chama pra beira do campo pra dar alguma instrução, pra orientar. Ainda está sendo atendido lá na grande área da equipe de Timor-Leste, o jogador de Cabo Verde. Tá aí a repetição do terceiro gol. Uma bola que sobrou limpa ali pro Josuelson, camisola 5. Ele só teve o trabalho de guardar essa bola no lado esquerdo, no fundo do barbante, fazendo 3 a 0 pra equipe de Cabo Verde. Tá difícil? Tá difícil, mas não é impossível. Vamos lá, Timor-Leste, vamos jogar. Atiraram aqui o jogador de campo. E o jogo vai ser reiniciado. Provisoriamente com 10 jogadores, a equipe de Cabo Verde. E a bola está em jogo. Bola moris, como se costuma dizer aqui. Vem o jogador número 13, o Valdir Pereira. Entregou ali. Olha, olha, olha essa brincadeira aí. Entregou pro jogador número 5, Iningum Braz. Ele sai jogando pelo setor direito. Tenta trabalhar essa bola ali o Reinaldo. Consegue o corte, o jogador de Cabo Verde. Vem o bate-rebate. Ele toma novamente. Tenta jogar aqui no setor de defesa. Deu uma bobeada, puxou. Foi puxado ali. Isso é falta pra um cartãozinho amarelo, hein, seu árbitro? Foi puxado. Bem aplicado o cartão amarelo. Bem aplicado. E ao gol, o jogador de Timor-Leste. Olha lá, puxou ali o jogador número 4, Alberto. Falta que favorece a equipe de Timor-Leste. Vai pra batida ali o Jeremias. Vai pra batida o Jeremias, o árbitro ali adverte os jogadores, não puxa, puxa. Bateu direto, defendeu o guarda-redes, uma boa batida do Jeremias. Essa bola foi uma batida de roupa do guarda-redes. Se ele tá no meio do gol, a gente tira o 0 do placar. Mas é escanteio, vai ser cobrada. Bom momento pra equipa de Timor-Leste. Vem a cobrança do escanteio. Corta ali o camisola 4, Alberto. Consegue ali recuperar e dá um chutão pra linha de lateral, é arremesso lateral pra Timor-Leste, que agora vem tentando fazer uma pressão aqui pelo setor esquerdo do seu ataque. Tenta um lateral ali no meio, bola roubada ali por Cabo Verde. Vai tentando ali se defender, faz o domínio. Ali o jogador Valdir Pereira, ele vem tentando articular com sua equipe. Toca no meio, Reinaldo. Reinaldo tenta o passe, ela bate, rebate. Tenta novamente o jogador camisola 13, o Valdir, recupera ali a equipa de Cabo Verde, retoma a bola a equipe de Timor-Leste. A briga agora é no setor de meio de campo pela posse da bola. Falta contra Cabo Verde. Vai novamente ali o Jeremias pra essa batida. Vamos ver se ele quer jogar essa bola lá na área. Tá longe. Jogou essa bola pra área. Aí vem essa bola. Tira ali de qualquer maneira o jogador de Cabo Verde, o Elton, camisola 3. Não pode brincar aí. Domina no peito Paulo Anderson. Tenta ali uma bola cruzada, mal passada. O Jael deixa essa bola passar. Faz ali o corta-luz. Ela sobra limpa pro setor de defesa de Cabo Verde. Vem guarda-redes, entrega pra Josuelson, camisola 5. Ele não tem pressa. Ele para, ele olha. Entrega essa bola pro seu companheiro Pierre Adão. Pierre Adão entrega ela pro Alberto. Alberto entrega pro guarda-rede, o Leidson. Novamente o Josuelson. Guarda-redes. Cabo Verde chama Timor-Leste pro seu campo, que é pra poder ter mais espaço no meio de campo pra trabalharem a jogada. Agora Josuelson. Novamente, guarda-redes entregou essa bola do outro lado ali para o Alberto. Guarda-redes, Josuelson. Cabo Verde joga uma boa partida hoje contra Timor-Leste. Tendo aí o domínio da bola, tendo o controle da bola, tentando envolver e tirar Timor-Leste, quem sabe, do meio de campo da marcação e pra tentar ali os seus lançamentos, seus ataques. Bola dominada pelo setor de defesa. Vem o Jeremias. Caminha Jeremias. Vai tentando, fazendo fila. Tenta fazer o lançamento muito forte. Não conseguiria chegar o Manuel Reinaldo. É só tiro de meta pra equipe de Cabo Verde, que não deixou a bola sair. Bola está em jogo. Ele apanhou, trouxe aqui com a mão, jogou pro Josuelson, pelo setor esquerdo. Josuelson não tem pressa. Estamos chegando a 39 minutos nesse primeiro tempo, em que Cabo Verde vai vencendo por 3 a 0. E já não tem pressa, já não quer jogo. Bola jogada ali no meio para o jogador Pierre Adão. Ele caminha, ele tenta fazer o lançamento, passa mal a bola, ela sobra no meio de campo, consegue novamente domínio, vem Josuelson pelo setor esquerdo. Entrega essa bola pro seu camisa 10, o Alessandro. Alessandro volta aqui no meio da área para o jogador Alberto. E ela vem novamente ao Josuelson, que ficam aqui segurando a bola no setor de defesa, esperando o tempo passar e chamando o Timor-Leste pra tirar ali a marcação do meio de campo. Pierre Adão. Vem o Alessandro. Novamente ela volta aqui ao Alberto. Leidson, guarda-redes, Josuelson. Teremos mais 5 minutos de tempo extra. Agora vem o camisola 18, o Leidson aqui, Josuelson. E ficam aqui nessa trocação de bola. E realmente, Timor-Leste vai chegando, agora deu um chutão pra frente, agora domina no meio de campo. Time de Timor-Leste passa muito mal, corta o Elton, essa bola volta aqui com camisola 18, o Leilton tenta o lançamento ali por Vitor Simas, ele recebe na ponta esquerda, autor de um dos gols, tenta a virada de jogo pelo setor direito, essa bola viaja, chega ali com o Axê, Axé tenta uma jogada, deixa fugir a bola, é lateral para a equipe de Timor-Leste. Vai para a batida o Jeremias. Já cobrada a bola aqui no setor defensivo. Fica ali meio que sem saber o que fazer com a bola, perderam a bola, a bola vem no Vitor, ele vai tentar, passou pro grandalhão. Ainda bem que ele tá com o pé torto. Bota o pé na forma, bicho. Número 7 ali, o Antônio Pedro, deu um chutão, jogou a bola lá do outro lado, lá na avenida ali, na loja do China. Mas pra nós é lucro, é só tiro de meta pra equipa de Timor-Leste. Chegamos na casa dos 42 minutos, dois a mais do tempo regulamentar. Vai tentando ali as jogadas, a equipe de Timor-Leste nos lançamentos. Agora a defesa de Cabo Verde se posta bem, tranca aqui o setor de meio de campo. Timor-Leste é valente, consegue roubar essa bola novamente, tenta sair jogando, ela bate e rebate. Recupera novamente ali o grandalhão número 7, o Antônio Pedro. Antônio Pedro consegue recuperar e fez a falta. Fez a falta, é bola Timor. Vai pra cobrança ali o jogador camisa 12, o Jacó. Bola pra frente. Corta a defesa de Cabo Verde. Domina pelo setor de meio de campo. Vem ela, joga ali no Elton, no lado esquerdo. Elton novamente traz essa bola aqui pro Josuelson. Josuelson, Alberto. Alberto pro Pierre. Josuelson. Fica aqui gastando tempo a equipe de Cabo Verde. Bola pro guarda-redes. Alberto. E ficam chamando a equipa Timor-Leste pra vir, que é exatamente o que Cabo Verde quer. Tirar a marcação compacta do meio de campo pra tentar, e aí sim, as suas jogadas. Aí Pierre Adão tenta o lançamento, consegue entregar essa bola ali pro Acher. Acher voltou aqui no Alberto, camisola 4, e dele ao guarda-redes. Josuelson, camisola 5. Vem trabalhar essa bola aqui o Alessandro. Leicito, Josuelson. Alberto. Bola jogada aqui no Josuelson. Tem bola com Leizito. Leizito joga de novo ali no meio pro Alberto. A equipe com três gols no placar na primeira parte tem tranquilidade pra fazer isso aí, tem tranquilidade. Mas no início de jogo não, era tiro pra frente e pressão. Agora já estão a trabalhar a bola aqui e tentar tirar Timor-Leste, né? E o tempo passar pra que a partida aí vá pro seu intervalo. Tenta aqui a jogada. O Leicito entrega pro Josuelson, tenta fazer uma pressão na marcação. A equipe Timor-Leste, Pierre Adão entrega lá no meio de campo pra o Alessandro. E terminou a primeira etapa, em que Cabo Verde 3, Timor-Leste 0. Vamos aos estúdios centrais para os comentários do nosso companheiro Joaquim Vides e Nicodemos. RTTL, a sua televisão na frente em Timor-Leste. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honme Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honme Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u dehan só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honme Electronic ha'u dehan sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD. I keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u dehan iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honme Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u-nia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honme Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u-nia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Honme Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Honme Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Honme Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Honme Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Honme Electronic ha'u-nia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Honme Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Honme Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Home Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Home Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Home Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Home Electronic ha'u-nia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Home Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Home Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Home Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Home Electronic ha'u-nia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Home Electronic mak nu'udar úniku ajente ofisiál husi Midea iha Timor-Leste. Home Electronic ha'u-nia só iha mellór selesaun ba produtu no marka internasionál. Ida mak hanesan AC Midea. Ho nia superioridade, malirin lalais no fitur kompletu. No keta haluha, hola AC Midea iha Home Electronic ha'u-nia sei hetan free instalasaun, free delivery, free pipa 3 meter, no mós garantia 3 bulan. Home Electronic mós iha Smart TV ho marka internasionál, komesa husi 32 inch to'o 75 inch, ho teknolojia OLED, QLED, HQLED, no ikus liu UHD, i keta haluha, hotu-hotu 4K. Home Electronic ha'u-nia iha jeleira husi satu pintu to'o empat pintu. No jeleira sira-ne'e smart inverter ne'ebé suporta AI, so ita bele connect ba telefone. La'ós jeleira de'it mak suporta AI, guys. Maibé iha mós mákina fase roupa ne'ebé suporta AI. Loos tebes, Home Electronic mós iha mákina fase roupa ne'ebé smart no bele connect ho ita-nia telemóvel. Konfia Home Electronic ba moris konfortavel. Estamos de volta. As equipes já vão retornando ao campo de jogo. Timor-Leste tem aí uma missão difícil, tirar aí esses três gols, né, de diferença que Cabo Verde conseguiu com méritos, né? Vamos falar de uma forma bem fria, né? Cabo Verde trabalhou e fez os gols. Timor-Leste hoje não faz uma boa partida. Jogou muito bem contra Portugal. Foi um time voluntarioso, guerreiro. Houve os momentos em que fez a sua bola correr, rolar, armar jogadas. Hoje a gente vê um Timor-Leste contra Cabo Verde que tem tentado as jogadas sempre pelos flancos, sempre pelas laterais, mas não há uma movimentação, uma articulação para produzir jogadas no seu meio de campo. O interior da equipe, o meio de campo é que deveria ser ali o cérebro para coordenar. A gente hoje não tem trabalho ali. Então fica fácil, Cabo Verde junta jogadores de maior estatura, maior porte físico ali no meio. Quando rouba essa bola, essa bola é lançada direto para os seus atacantes, que pelo vigor físico levaram vantagem nesses gols que fizeram. Foi de vigor físico mesmo, foram bolas em que foram disputadas e eles levaram. Agora nós vamos para a segunda etapa, vamos ver se essa história muda. Saída de bola para a equipa de Timor-Leste. Autoriza o árbitro angolano e a bola rola. Ela vem aqui tocada para o jogador Paulo Anderson. Ele tenta um toque no meio, já houve o corte da equipe de Cabo Verde. É lateral, vem aqui o Jeremias, tentou essa bola, já chega a equipe de Cabo Verde numa marcação alta na pressão do meio de campo. Rouba essa bola já o jogador 10, o Alessandro joga lá no lado esquerdo, o Josuelson tenta jogar ali com o Vitor, tem ali o combate do jogador de Timor-Leste e essa bola novamente volta no setor de defesa e vão começar da mesma forma que terminaram a primeira parte. Alberto, Leilson, guarda-redes, bola jogada no Josuelson. Josuelson ao guarda-redes. Guarda-redes então faz essa invertida de bola aqui no Alberto. Alberto tenta essa bola no meio aqui pro Adão, que perdeu essa bola. Vai, atenção, pode ser perigosa agora o Germano. Foi desarmado, o Germano demorou pra fazer esse tiro e foi desarmado. Agora aglomera aqui Cabo Verde, vem o Jael, pega essa bola, tenta sair em velocidade, mete essa bola aqui no Antônio Pedro, volta agora aqui, ó, essa bola no Jael, vai ele tentando pelo meio, meteu essa bola muito forte, Simão Pedro, ele tenta ali a batida, Antônio Pedro, mas é só tiro de meta para a equipe de Timor-Leste. Demorou ali o Germano Júnior, ele poderia ter tentado o chute na boa roubada de bola no meio da área, mas ele demorou e deu tempo da equipe de Cabo Verde recuperar. Mais um lateral para a equipe de Timor-Leste. Vai tentando sair do seu setor de defesa, no lado esquerdo. Bola batida ali no meio para o Reinaldo. O Reinaldo não consegue um bom passe. Recupera essa bola a equipe de Cabo Verde. Como sempre, joga essa bola no setor de defesa para começar o jogo ali. Agora vem o Alessandro, foi buscar essa bola, tenta fazer ali a articulação, a ligação com seus companheiros, já houve corte por parte da defesa de Timor-Leste, que tenta sair ali numa bola muito esticada, ela acaba ali no pé do Josuelson, que volta ao guarda-redes, tranquiliza o jogo a equipe de Cabo Verde, tá folgada no placar, 3 a 0, e vão tentando então aqui implantar o seu jogo em cima de Timor-Leste. Boa bola jogada ali pelo Axirê. Axirê tenta no meio, agora vem a Jaziel. Jaziel tenta ali, não consegue, a bola bate, rebate. Ficou com a equipe de Cabo Verde, mas consegue recuperar ali a equipe de Timor-Leste. Bola com o Reinaldo. Reinaldo tenta o lançamento ali pro jogador camisola 17, o Manuel Reinaldo, sim, O Germano Júnior tentou o lançamento, mas ele estava isolado, sozinho no meio de dois zagueiros, não conseguiu chegar à bola. Novamente domina a defesa de Cabo Verde. Axirré. Axirré joga no Josuelson. Josuelson retorna ao guarda-redes. E ele vem ao Alberto. Vem buscar aqui o Axirré. Tenta ali um chutão pra frente o Axirré. Bate mal na bola, mas consegue o objetivo. Chega ali no seu jogador, Elton. Faz ali a tabela, os dois. Bem cortado ali a bola. Vamos tentar agora sair no contra-ataque. Mas há o abafa dos jogadores de Cabo Verde. E a bola não consegue chegar bem nos jogadores avançados de Timor-Leste. Tenta ali um passe longo. Ela fica com Josuelson, que domina a bola. Entrega ali no setor de meio campo. Vem a Jael. Jael tenta a arrancada. Tenta fazer a ligação com o jogador Leizito. Leizito tenta entregar essa bola aqui pro Antônio Pedro. Ele perde a bola. Tenta aqui de novo o passe e ela não sai bem. Boa jogada do Leizito. Ele domina, vai tentando fazer a sua jogada. Cai a falta, bem marcada, a favor de Cabo Verde. Vai haver já uma substituição. E na equipa de Cabo Verde vai entrar o camisa número 11 de Cabo Verde. Sai o 20. Entra o 16 também. E sai o 7. Entra Jadilson Soares e Marcos Moraes. Bola de Cabo Verde. É falta já cobrada pra trás. Entregou aqui ao Alberto. Alberto deixa essa bola passar. Agora vem trabalhar a bola o Alessandro. Trabalha lá no setor esquerdo com o Josuelson. Alberto. Vem no Axé. Axé entrega essa bola no Josuelson. Vai tentando preparar a jogada ali e depois o lançamento. Corta a defesa. Recupera ali o Josuelson, tenta um chutão ali. Levou ali um susto ao guarda-redes João Batista, mas foi só tiro de meta pra equipe de Timor-Leste. Chute de longe ali, tentando surpreender o guarda-redes de Timor-Leste, mas bola saiu. É tiro de meta, manda João a sua equipe fechar. Faz o tiro de meta, corta aqui no meio de campo. O jogador Pierre. Tenta ali a jogada. O Jeremias, vem essa bola ao Valdir. O Valdir tenta um lançamento longo, recupera a defesa. Josuelson. E sempre essa jogada. Ele retorna essa bola ao guarda-rede, acalma o jogo pra tentar criar os espaços e sair, então, com melhor vantagem ali no meio de campo. Bola vem, o número 11 que entrou, o Jadilson, tocou ao Alberto, vem aqui o Pierre, pega essa bola, vai costurando ali pelo meio, tenta fazer um lançamento longo, consegue, achou ali o jogador número 15, o Vitor. Vitor tenta o lançamento no meio da área, corta a defesa, retoma a bola. Vem agora o Júnior com essa bola. O Germano Júnior vem no corte. Vem no corte ali o Pierre Adão e não gostou da marcação do guarda-rede, do árbitro, não. Ele chegou e derrubou, bem marcada, a bola já tava do outro lado e ele não quis entender a interpretação do árbitro. Paciência, é bola Timor-Leste, é uma falta, tá postado ali pra tentar a batida. O jogador camisola 5 ali, o Inigo Braz. Vai ajeitar, vai tentar levantar essa bola na área. Vamos ver se Timor-Leste consegue aí tirar o zero do placar, fazer o seu primeiro gol. Autoriza o árbitro. Vai Indigo. Tentou direto, muito alta. É só tiro de meta pra equipa de Cabo Verde. Vamos chegando a 9 minutos nessa segunda etapa. Permanece no placar no Estádio Municipal em Dili. Cabo Verde 3, Timor-Leste 0. Bateu cabeça ali a defesa, quase, quase, quase. O Cabo Verde amplia aí esse placar. Uma bobeada ali da defesa. Bateu cabeça e a bola foi sobrando ali com o atacante de Cabo Verde, que ganhou o escanteio. Vem sem pressa aqui o jogador camisola 3, o Elton, pra fazer a batida. Tá ali o pessoal de Cabo Verde ali com a malandragem dentro da área ali, empurrando ali o guarda-redes João Batista. Bateu essa bola pra frente da área, consegue tirar ali de qualquer maneira a defesa. Bola pro meio de campo. Sai todo mundo pra frente, a bola vai lá, o guarda-rede, que é uma tática que tá usando o Cabo Verde, tá dando resultado, porque consegue tirar os jogadores de Timor-Leste ali do bloco de meio do campo e fazer as suas jogadas. Mas o time é valente. Vem novamente Cabo Verde. Bola lançada aqui pro setor direito, pro jogador Leicito. Ele tenta o domínio, perde a bola, consegue recuperar ali o jogador Manuel Reinaldo. Bola lançada para o Manuel Reinaldo. Ele tenta o lançamento. Vai no terceiro andar o guarda-redes Leidson e faz a defesa. Não tem rebote. É bola Cabo Verde. Sai jogando. Tá jogando com o Alberto. Não tem pressa. Equipe de Cabo Verde. Leidson. Josuelson. Leidson novamente. Josuelson vai fazendo o cerco ali, a equipe de Timor-Leste vai tentando chegar. Consegue safar ali o Alberto. E tenta o lançamento pra frente. Tava na opção de impedimento o Jadilson. É bola Timor-Leste. Vai mexer Cabo Verde mais uma vez. Vai sair o jogador número 2, Achirre. Vai entrar o número 8, o Mamadou. Mamadou, camisola 8, sai Achirre, camisa 2, na equipe de Cabo Verde. Vai pra batida ali o Jeremias. Tentou essa bola na área, chegou fácil pro guarda-redes Leidson. Saída de bola, Cabo Verde. Vem articulando pelo lado esquerdo ali com Josuelson. Ele tenta uma bola no meio. Ela é bem trabalhada, agora vem chegando Cabo Verde, tentando enfiar essa bola no meio. Bem feito o corte pelo jogador Jacó. Agora vem trabalhando ali o Manuel Reinaldo. Conseguiu ali fazer a defesa, joga pra frente, mas não tem ninguém. O setor de ataque de Timor-Leste tá vazio. Essa bola, quando vai aprofundada, ela sempre fica com a defesa. Bola jogada. Vem aqui o Alberto, apanha pelo setor direito, não tem pressa. Joga aqui no setor de meio com o Pierre. Pierre entrega a Josuelson. Josuelson entrega pro Alessandro. Alessandro entrega no meio a Josuelson. Essa bola então vem aqui ao Mamadou. Mamadou tentou uma jogada no meio. Tentou fazer ali uma firula. A bola passou. Tira de qualquer maneira o Inigo, mandando essa bola pra frente. Ela vem dominada aqui pelo Manuel, ele tenta fazer o lançamento. A bola correu muito, é só tiro de meta para a equipe de Cabo Verde. O tempo vai passando, vamos chegando a 14 minutos nessa etapa complementar e permanece no placar Cabo Verde 3, Timor-Leste 0. Timor-Leste vem chegando, tentando agora levantar suas linhas de marcação para evitar esse joguinho de ganhar tempo da defesa de Cabo Verde. Vem então para cima. Fez ali a batida o jogador número 13 de Timor-Leste, vai tentando uma jogada. É muita gente ali, essas jogadas são difíceis de passar porque tem muita gente na frente. Domina a bola ali o jogador de Timor-Leste, tenta meter um lançamento muito forte. Essa bola era pro Germano, mas foi muito forte, ficou ali com o guarda-rede dominada. Ele apanha, não tem pressa, sai jogando agora no meio da área com o Alberto. Alberto mete essa bola aqui no Mamadou. Mamadou tenta jogar a bola pra frente, deixou escapar, ela fugiu. É bola Timor-Leste. E agora vai ter Vai mexer novamente a equipe de Timor-Leste. Timor-Leste mexe. Sai o jogador número 9. Vai tentando a jogada aqui, empurrou, é falta. Parou, não vale mais nada. É falta do Manuel Reinaldo. E vai tentar sair com velocidade, não. Bola tocada no meio. Essa bola vai pro Alessandro. Alessandro mete essa bola no setor esquerdo de ataque. Ela vem trabalhada ali com o Alberto. Vem tentando ali a aproximação. O jogador de Cabo Verde, mas saiu com bola e tudo. É tiro de meta para a equipe de Timor-Leste. Bola tocada curta. Vamos ver ali o que que faz o Inigo Braz. Ele tenta o chutão pra frente. Fechou o meio de campo ali, Cabo Verde, com a entrada desses dois jogadores. Vai tentando ali, rouba uma bola, perde. E vai tentando novamente. O Alessandro meteu uma letra ali na bola. Voltou essa bola pro Pierre. O Pierre jogou lá no lado esquerdo pro Elton. Elton manda essa bola pra frente, pra ninguém. Chegou ali o Indigo. Tenta o jogador Jadilson, mas corta a defesa. Na dúvida, bola pro mato, porque o jogo é de campeonato. É arremesso lateral pra equipa de Cabo Verde, que não tem pressa. Vem o jogador Elton pra fazer a cobrança. Ele toma distância, vai jogar essa bola na área. Jogou Elton tentando achar ali os seus jogadores. Essa bola saiu, é só tiro de meta pra equipe de Timor-Leste. Bola lançada ao meio, corta a equipe de Cabo Verde, mas pegou uma falta ali o árbitro. Chegou primeiro no jogador de Timor-Leste, depois na bola. É falta bem marcada. Emanuel bate essa bola pra trás. Indigo, Inigo. Inigo entrega de graça pro jogador de Cabo Verde. O teu time é o camisa preta e vermelha, Inigo, não é azul. Vai tentando aqui. Vai tentando aqui uma jogada aqui o Marcos Moraes. Simulou ali uma queda, não foi na conversa. O bandeirinha ainda deu a bola ainda pra Timor-Leste. Bem marcada, vai agora o Germano Júnior tentando brigar, mas essa bola é atrasada, longa pro guarda-redes, que mete ela aqui pra o jogador Leizito. Leizito briga com a bola, consegue ali a articulação, consegue jogar essa bola no meio. Vai ali, bola ao Josuelson, domina de novo o jogador Alessandro, meteu essa bola aqui no meio, pro camisola 18, que é o Leizito. Leizito tenta o Marcos Moraes, vai ele tentando a jogada individual, conseguiu ficar com a bola, rodou, firulou, ainda está com a bola ainda, fazendo a sua firula, tentou o lançamento na área, conseguiu achar o seu companheiro, vem a defesa. Tenta uma jogada individual, o jogador de Timor-Leste, e houve a falta bem marcada. Houve a falta bem marcada pelo árbitro e vai mexer Cabo Verde. Vai mexer no guarda-redes. Vai entrar o Flávio Mota, camisola 12. Saindo Letisson. Flávio Mota, camisola 12, entrando em Cabo Verde. Cabo Verde já está à vontade, tá fazendo a sua quarta substituição. Bom, a falta a ser cobrada, impedimento a ser cobrado pela equipe de Timor-Leste. Cobrou mal, entregou de graça ali pro jogador de Cabo Verde. Vem o Alessandro. Alessandro tenta ali uma bola esticada no seu setor de ataque, consegue fazer a roubada de bola, mas entrega mal. O jogador Jacó, a bola vem aqui pelo setor esquerdo da defesa, tenta o Marcos Moraes, não consegue. Bola de Timor-Leste, não consegue também ali um bom domínio. O Germano não importa. Bola lançada, domina aqui no setor de meia. Entrega para o Reinaldo. Reinaldo novamente. Reinaldo. Germano Júnior. Tenta a girada ali, tira de qualquer maneira o jogador de Cabo Verde. Retoma a bola Timor-Leste. Vai tentar agora a jogada pelo meio. O Paulo Anderson tenta o tiro, bate, rebate. Paulo Anderson de novo, não consegue domínio. Chegou o jogador de Cabo Verde e atropelou o Paulo Anderson. É falta que favorece a equipe de Timor-Leste. Atropelou, jogou no chão e parou, parou. O jogador Alessandro da equipe de Cabo Verde vai pra cobrança. O Manuel Reinaldo, vamos ver se ele consegue aí tirar um coelho da cartola nessa bola. Quem sabe pode ser o primeiro gol de Timor-Leste nessa segunda etapa, onde já vamos chegando na casa dos 21 minutos. Permanece Cabo Verde 3, Timor-Leste 0. Vai autorizar o árbitro ali a batida, organizou ali a cozinha, autoriza o árbitro, vai Reinaldo, tentou direto no gol, defesa fácil, jogou nas mãos do guarda-rede Flávio Mota. É bola tranquila pra Cabo Verde. Vem Josueldo, joga aqui no meio com o Pierre. Pierre mete lá na sua lateral direita com o Alberto. Vem novamente aqui o Lenzito. Lenzito, Alberto tocou curta essa bola, quase que houve a roubada de bola da equipe de Timor-Leste, mas consegue a recuperação. Vem Mamadou aqui pelo lado direito, bola lançada ali pro Adeilton. Adeilton, Adeilton tenta jogar, que perigo! Furou na hora H o Vitor Dimas, em frente ao gol, tinha tudo pra fazer o quarto gol. Tá correndo perigo essa defesa. Vem Alessandro. Tá ali no chão, caído, o jogador de Timor-Leste. Ele tentou dar uma esticada ali. Aí caiu ali, caiu de cãibra, caiu de cãibra. É o jogador camisola 10, se não me engano, o Germano Júnior. 10 ou Jeremias Barreto. Não deu pra ver bem a camisola, mas tá lá no chão e ele tá pedindo maca. Ele parece que não vai continuar no jogo. Vamos, Mister Kim, vamos orientar esse pessoal aí, vamos ver se a gente consegue aí tirar esse zero do placar. Vai sair de maca ali o jogador do Timor-Leste. É o Jeremias Barreto mesmo. Sentiu ali a perna, tá correndo muito e ele vai ser substituído. Vai entrar o Florindo no seu lugar. Da camisola 24, Florindo Araújo no lugar do Jeremias Barreto, na equipe de Timor-Leste. Isso vai ser uma bola alta. É bola Cabo Verde. Joga o Alessandro ali. Vem Josuelson. Josuelson, Alberto. Alberto recua mais ainda ao guarda-redes Flávio Mota. Josuelson. Vem buscar o Alessandro. Vai tentando a ligação ali com o Leizito. Ele mete a bola no meio no Alberto. Alberto para, retorna ao guarda-redes. Vai gastando tempo a equipe de Cabo Verde. Não há uma reação por parte da equipe de Timor-Leste e eles vão gastando tempo aqui no Estádio Municipal. Tenta uma roubada de bola agora. Pode ser perigoso. Tenta o lançamento. Ela chegou! Deu uma furada ali o Germano Júnior, não conseguiu dominar, o que seria uma boa trama da equipe de Timor-Leste. Tenta roubar a bola. Consegue o domínio, rouba essa bola. O Dramício. Novamente tenta ali Timor-Leste, o lançamento. Bola fácil para o guarda-redes Flávio Mota, que sai jogando ali com o Alberto, joga no Alessandro, que tenta o lançamento, bom corte ali do Damício. Damício tenta ali, outra vez, vem o Josuelson. Josuelson ainda com a bola. Bola chega no Vitor, ele vem tentando ali subir, tenta o tiro. Bola bate na defesa, volta com o jogador. Camisola 17, ele cai ali no chão. E ficou ali, tá lá o corpo estendido no chão, é do jogador da equipe de Timor-Leste. Vamos ver o que houve, deve ser uma cãibra. Os miúdos estão correndo muito, tentando, quem sabe, né, tirar o prejuízo, mas é o jogador camisa 17, o Manuel Reinaldo, tá sentindo as pernas. O árbitro chama a maca. Bom, vai lá o departamento médico, eu acho que não vai ser necessária a maca. Já ficou de pé ali o Manuel Reinaldo. Já recuperou. Ainda bem, não foi nada demais. Ele pode continuar a jogar. É um bom nome da equipe aqui de Timor-Leste. Bate ali o Inigo. Bateu mal. É só lateral pra equipe de Cabo Verde. Bateu o Elton. Joga essa bola no Josuelton. Josuelson. Josuelson entrega pro Flávio Mota. Flávio Mota gira essa bola totalmente aqui pro lado direito. Entrega aqui pro Alberto. Alberto tenta uma jogada ali com o Leizito. Leizito joga novamente ao guarda-redes. Vai fazer uma pressão ali o jogador de Timor-Leste. Quase consegue roubar essa bola. Sai jogando o Josuelson. Josuelson corre com ela. Vem na recuperação o jogador camisola 7. Rouba de novo essa bola. O Ronei Alberto. Ronei Alberto. Bola vem aqui com o Florindo. Florindo passa essa bola. Vão tentando ali os jogadores de Timor-Leste fazer Uma jogada, quem sabe. Agora vem ela ali, pingada, passou, tira aqui de qualquer jeito Cabo Verde. Timor-Leste tenta dar uma pressão, mas consegue safar ali a bola. Vem um lançamento aqui pro Marcos Moraes. Consegue o corte, a defesa. Vem a recuperação do Jadilson. Recupera novamente ali o jogador de Timor-Leste. Fica aquela briga ali no meio de campo. E é bola Timor-Leste no arremesso lateral. Tem pressa agora a equipe de Timor-Leste. Bola jogada aqui pro Paulo Anderson. Nia briga, nia consegue ficar com a posse da bola. Sofreu a falta, vai ganhar o cartão amarelo. O Marcos Moraes puxou o pé do jogador, é cartão, não tem jeito. Paulo Anderson recua essa bola, joga no meio ali pro Inigo. Tenta o lançamento, tenta o corte, ela passa. Alberto entrega ali pro Flávio Mota, ele dá um chute torto pro lado, tenta Timor-Leste novamente. E tá lá o jogador de Cabo Verde rolando no chão. Parece que a cãibra, o cansaço, tá pedindo substituição. Tá aí a galera aí, a torcida de Cabo Verde fazendo a festa aqui na arquibancada. É o Elton que tá lá caído no chão, camisola 3, tá pedindo substituição. Parece que não vai dar mais pra ele, não. Entra lá a equipe de Maqueiro, lá do outro lado. É, pediu substituição, pediu substituição. Não vai dar pra ele, não. Não vai dar pra ele, vai continuar ali. Vai saindo lá com a equipe médica e vão ter que botar um outro jogador aí na equipe de Cabo Verde. Vai sair Elton, camisola 3. Bora, bola em jogo. Cabo Verde vem tocando ela aqui pelo setor de defesa. Alberto. Josuelson. Joga essa bola pro Alessandro, Josuelson. Alessandro entrega essa bola pro Pierre. Pierre gira, faz o giro, tenta fazer ali uma graça, já perdeu essa bola. Vem então Timor-Leste, tenta fazer a jogada, deu mal essa bola, o jogador de Timor-Leste não ficou, tenta roubar novamente, recupera ali o Pierre essa bola, consertou ali a bobeada, entrega essa bola lá na lateral esquerda pro Vitor Tima, que tá isolado ali, não consegue domínio, é bola Timor-Leste, já batida, vem tentando ali o domínio da bola, passa mal, consegue novamente a posse de bola, agora o Vitor, camisola 15, vai tentando uma graça, mas já perdeu essa bola ali, o jogador de Timor-Leste fez a falta, parou, parou, parou. A bola Timor-Leste, uma bola pra bater, vai ali o Inigo. Vai mexer mais uma vez Cabo Verde, vai sair o camisola 3. Já saiu. Entrando, parece o Lázaro Antônio no seu lugar. Bola ali com o Flávio Mota, ele tá fazendo ali uma cera. Tem que jogar essa bola. Botou em jogo. Tentou aqui o Flávio Mota, chutou, deu de graça pra Timor-Leste. Vamos lá, gente, vamos na pressão aí. Bateu, corte novamente, é outro lateral aqui no setor de ataque da equipe de Timor-Leste. Bola batida, recupera Cabo Verde. Tenta ali, o jogador de Timor-Leste não consegue. Vem essa bola aqui tocada pelo Leizito. Ele entrega ao Alberto. Roberto entrega pro Josuelto. Tentou, era o Vitor, tentou, perdeu a bola. Epa, é falta! Deu uma trombada ali no jogador Timor-Leste, jogou pro chão, é falta. É cartão amarelo, mais um amarelinho. Amarelou ali pro Josuelson. Hoje ele apresentou a arma agora. Contra a Angola ele apresentou a arma muitas vezes. Agora ele teve que apresentar, senão o jogador de Timor-Leste chegava na área. É falta que favorece Timor-Leste. Vai pra cobrança o Inigo, vai jogar essa bola na área mais uma vez. Não, é o Paulo Anderson que vai pra cobrança. Cobra na área o Paulo Anderson. Tira de soco o jogador de Cabo Verde. Não vale mais nada. Parou, parou, parou. Não tá valendo mais nada. Tá lá o guarda-redes no chão. Segundo ele, teve um choque. E o jogo tá parado mais uma vez. É, ele caiu ali, bateu ali com as costas no chão. Pode ter sido, sim, ali uma queda de mau jeito. Tá sentindo o Flávio Mota, guarda-rede reservas. Vamos ver, mas não me pareceu ser muito sério. Vamos ver. Faz ali uma massagem, um alongamento. Pronto. Já tá novo em folha, o guarda-rede já tá recuperado. E a bola vai voltar a jogo. Bola Cabo Verde. É, marcou uma falta, na verdade, o árbitro, né? Estamos chegando na casa dos 36 minutos. Continua o placar 3 pra Cabo Verde, 0 pra Timor-Leste. Vai tentando uma pressão agora no final do jogo. Ah! Não conseguiu o domínio. O camisa 14 de Timor-Leste, o Gilson. O Gilson não conseguiu dominar uma bola que veio grátis pra ele, Gilson. Deixou a bola passar. Não teve sorte. A equipa de Timor-Leste realmente hoje não tá tendo sorte. Depois o tiro ali do jogador Manuel Reinaldo também, bola muito alta, passando por cima. É só tiro de meta. Vai saindo ali o Josuelson, escorregou, perdeu a bola, vai tentando ganhar ali no corpo, que ele é grandalhão. Tenta Timor-Leste. Opa, essa bola pegou na mão, hein? Não deu nada o árbitro, deixou correr a jogada. Vai tentando ali o baixinho de Timor-Leste. Opa! Não foi nada. Mandou seguir o árbitro, não foi nada. Tem um do lado de lá, tem um do lado de cá. E a torcida faz a festa ali na arquibancada. Tá lá sendo socorrido o jogador de Cabo Verde. É, a jogada aí foi normal, conseguiu dominar o Reinaldo. O jogador ali já tava no chão. Realmente, ele já tinha sentido na jogada anterior ali, a jogada que o defensor tirou. Mas tá valendo, já tá em pé, já tá recuperado. É o Alessandro. E vai continuar no jogo. No Estádio Municipal, em Dili, permanece Cabo Verde 3, Timor-Leste 0. Timor-Leste vai se despedindo dos jogos de futebol da CPLP. Ainda tem mais um jogo contra Angola, mas já não há mais chance de tentar ir às meias-finais. Bom tiro! Bom tiro! do jogador camisola 14 ali, o Gilson da Costa, e boa defesa do guarda-redes, o Flávio Mota. Bom tiro, boa defesa. E agora na tentativa, houve a marcação do impedimento, é o offside famoso, é bola Cabo Verde, defesa. Vai bater ali o tiro de meta o Alberto. Vem, tenta o domínio ali o jogador Vitor, camisola 15. Recua essa bola, Josuelson. Pierre. Tenta a articulação com o Leizito. Leizito não consegue domínio. Vem o guarda-rede Flávio Mota e cata essa bola. Faz a defesa. Não tem pressa. Vamos chegando na casa dos 40 minutos. Vai acabando o tempo regulamentar. Teremos aí talvez algum tempo extra. Bora, lateral pra equipe de Cabo Verde. Bate ali o Alberto. Domina ali o Vitor. Tenta fazer o giro e sair jogando. O Vitor consegue meter essa bola na frente. Vem correndo o Vitor. Tenta passar a bola, passa mal. Toma o jogador de Timor-Leste. Vai tentando aqui pelo mesmo lado direito do seu ataque. Ficou ainda lá um jogador no chão. Eu acho que é o Vitor. Mas não foi nada grave. Teremos mais 5 minutos de tempo extra. E Cabo Verde vai botar mais um jogador. Vai botar ali o camisola 14. Vamos ver quem vai sair. Mais um lateral cobrado pra Timor-Leste. Não consegue domínio. Joga pra fora ali o jogador de Cabo Verde. Foi falta, marcou falta ali o árbitro. Em cima do Manuel Reinaldo. Agora vai sair o 10 de Cabo Verde, o Alessandro. Vai entrar o 14, o Lázaro. Lázaro 14, sai 10, Alessandro na equipa de Cabo Verde. É uma falta que favorece a equipe de Timor-Leste. Vai pra batida o Germando Júnior. Vamos ver se a gente consegue aí tirar esse zero do placar, pelo menos nessa cobrança de falta. Autoriza o árbitro. Bola chutada na barreira pelo Germano Júnior. Ele vai tentar ainda ali uma jogada de ataque. Tá com a bola, tá apertado pelo jogador de Cabo Verde. Tentou. É tiro de meta pra Cabo Verde. Bola com Alberto. Oh, deixou escapar de novo o Reinaldo Júnior. Realmente a seleção de Timor-Leste hoje não tá levando sorte nessas jogadas assim. Vem novamente, vem Lázaro, acabou de entrar. Volta a bola, Josuelson. Josuelson joga essa bola no meio pro Alberto. Tenta a jogada para o meio, a equipe de Cabo Verde consegue recuperar a posse da bola. Timor-Leste mete essa bola aqui no camisola 24. O Florindo. Florindo tenta uma firula. Consegue dominar. Tenta novamente. Perde a bola. Vem a bola com Marcos Moraes. Ele meteu no Mamadou, mas já foi falta. Houve falta da equipe de Cabo Verde ali no setor de meio de campo. É Timor-Leste bola. Uma batida pra área. Tenta Timor-Leste agora nos minutos finais. Quem sabe o seu gol de honra, mas não consegue o domínio. Vem Ingolan, consegue. Chega ali o jogador número 15 que vem a jogar a defesa, o Vitor. Dá um chutão pra frente, consegue o domínio de bola. O jogador camisa 18, o Leizito, entrega essa bola ali pro camisola número 11. Jadilson, vai o Jadilson, vai Jadilson, levou, entregou, Jadilson, é gol! Gol de Cabo Verde! Lázaro, camisa 14. Lázaro acabou de entrar, mas a jogada toda foi bem construída pelo camisa número 11, o Jadilson. Veio fazendo a fila lá pelo lado esquerdo, meteu no meio da pequena área, o Lázaro só teve o trabalho de empurrar essa bola pra dentro do gol, marcando o quarto gol da equipe de Cabo Verde. Agora, no placar, no Estádio Municipal de Dili, Cabo Verde 4, Lázaro, camisola 14, Timor-Leste 0. Novamente a saída de bola com a equipe de Timor-Leste. Bola vem ao setor de esquerda com Germano Júnior. Ele tenta fazer ali uma ligação de bola com o Gilson. Gilson tenta de novo com Paulo Anderson. Já rouba a bola aqui no meio de campo. Marcos Moraes tenta uma jogada em velocidade. Vem o Marcos Moraes ali, entrou mesmo pra rachar em cima do jogador no carrinho. Vem de novo ali o camisola 11, fazendo a fila. E houve ali a marcação do impedimento ali. Terminou! Terminou! Cabo Verde consegue uma vitória maiúscula sobre a equipe de Timor-Leste, 4 a 0. Voltamos aos estúdios Central RTTL, a sua televisão à frente no nosso tempo.